W odcinku 5 naszego podcastu Dominik doszedł do genialnego spostrzeżenia. Nie, można powiedzieć ogół tej kreskówki, no, ogół tego serialu animowanego może być nawiązaniem do folwarku zwierzęcego? Ej! Dobra. Baranek Sean może nawiązywać do folwarku zwierzęcego. Jeżeli macie czas, obejrzcie sobie jakikolwiek odcinek Baranka Shona. Ja się zastanawiam rzeczywiście, czy to jest produkcja dla dzieci. Niektóre odcinki potrafią być naprawdę chore. Ale naprawdę, ja nie żartuję. Obejrzyj... Jako że Kuba zachęcał do obejrzenia tego serialu, tak też zrobiłem. Zagłębiałem się w to specyficzne lore i ułożyłem własny iceberg. Oto więc Baranek Sean Iceberg, w którym dowiecie się o easter eggach pokroju nawiązania do Breaking Bad, czy też o różnych wydarzeniach, które rzeczywiście miały miejsce, od tych przyziemnych do absurdalnych. A ja wiem, od kogo wyszło. Nick Park, a właściwie Nicholas Woolstan Park, twórca Baranka Sean, jak i Wallace'a i Gromita. Brytyjskiego pochodzenia czterokrotny zdobywca Oscara. Jest to niezły wyczyn, niewielu może się pochwalić takim osiągnięciem, tym bardziej w dziedzinie tworzenia plastelinowych animacji, takich jak właśnie Baranek Sean oraz Wallace i Gromit. Inne jego znane produkcje to Zwierzę zwierzenia oraz Uciekające kurczaki, gdzie to głównym motywem jest utrzymywanie kur w bestialskich warunkach, gdzie to farma przypomina obóz koncentracyjny? Co? Nie pytajcie mnie, tylko tego, kto to pisał na Wikipedii. Film i serial Baranek Sean. Baranek Sean jest filmem i serialem. Serial zadebiutował w 2007 roku, a pierwszy film w 2015. Póki co powstały dwa filmy z tej serii. Pierwszy nazywa się po prostu Baranek Sean, a drugi to Baranek Sean Farmageddon. Póki co serial liczy 6 serii, łącznie posiadając 170 odcinków po 7 minut każdy. Warto też wspomnieć o specjalnym filmie krótkometrażowym trwającym pół godziny zatytułowany Baranek Sean Lamy Farmera. W Polsce seria uświadczyła czegoś niespotykanego na skalę międzynarodową, ponieważ to kiedy inne kraje miały 1 lub 2 intra, tak też Polska miała ich 5. Spowodowane było to przerzucaniem w te i we w te prawami do emisji między kanałami, dzięki czemu Polska może pochwalić się ich największą ilością. Pierwszy z nich na Cartoon Network, 2 wersje na TVP1, wersja Puls 2 i Teleton Plus. Baranek Sean to spin-off. Seria wywodzi się już ze wspomnianego Wallace'a i Gromita, kiedy to Sean pojawił się po raz pierwszy jako postać drugoplanowa w filmie Wallace i Gromit Golenie owiec. Po tym występie jedna z członkiń zespołu Spice Girls, tak, tego Spice Girls, Emma Bunton, była widziana z plecakiem z podobizną owcy, a właściwie wyglądający w całości, jakby ktoś wypatroszył tego baranka i zrobił z niego plecak. To jakże niezbyt ważne zdjęcie doprowadziło do ogromnego wzrostu popularności postaci i przysłużyło się ostatecznie też do tego, by postać nie została zapomniana, ale otrzymała nawet swoją własną osobną serię. Skoro była już mowa o tej dwójce, to wypada też o nich lekko wspomnieć, bo będą się jeszcze przewijali jako nieodłączna część wspólnego lore Seana oraz mojej osobistej niechęci do tworzenia o nich osobnego materiału. Wallace i Gromit zaczęli swoją przygodę jako jedynie praca magisterska Nicka Parka. Z czasem jednak okazało się, że projekt jest zbyt ambitny i Nick potrzebuje wsparcia, jakiego uzyskał od Aardman Animations, raczkującej wytwórni filmów pokładkowych, której darowana była kura znosząca złote jaja. Albo te złociuszkie Oscary, które Nick przyjmował z coraz większym cringe'em na twarzy. Wallace i Gromit po swojej podróży na Księżyc wystąpili w Wściekłej Gacie, wspomnianym już Goleniu owiec, Klątwie Królika, Kwestii Tycia i Śmierci, serial World Invention i serii animacji Cracking Contraptions. Kura znosi nadal jaja. I to nie ta z obozu koncentracyjnego, a inny twórnika, bo
W 2024 roku pojawi się kolejny film o Wallace'ie i Gromicie na Netflixie za sprawą tego samego Aardman Animations. By choć sprawić wrażenie, że to studio potrafiło odejść od kolejnego pomysłu na film zatytułowany kurwa Wallace i Gromit, to musicie wiedzieć, że jest to te same studio odpowiedzialne za serię animacji o kurlikach, jakie uwielbiałem oglądać kiedy byłem mały, Artur ratuje gwiazdkę i Puszczony w kanał. Wiecie co jest trudniejsze od zrobienia kolejnego filmu o Wallace'ie i Gromicie? Ogólnie tworzenie animacji poklatkowych z plasteliny. I tak, wiem, że te filmy też były robione tą techniką, ale chciałem, by żart się zgadzał. Bo animacje poklatkowe są wielkim wyzwaniem, a jeszcze większe te z plasteliny. Z powodu moich prób z dzieciństwa na utworzenie tego typu animacji, chciałem poświęcić temu tematowi chwilę i zwrócić uwagę na to, jaką cierpliwością trzeba się wykazać, by powstały tego typu materiały, które obecnie wypadają dosyć bardzo nieopłacalnie w porównaniu do łatwiejszego i młodszego trendu animacji komputerowej. Dlatego warto poświęcić chwilę i docenić tego typu twory, nawet jeśli spamuje się nimi dla kasy. Jako część specjalnego, limitowanego czasowo wydarzenia, gracze Super Mario Maker mieli szansę zdobyć skórkę do Mario, która umożliwiała granie Seanem. Wydarzenie jest dosyć stare, bo odbyło się w 2016. Inne takie dziwne kolaboracje w tej grze to Hello Kitty albo zespół Baby Metal. Był też taki czas, kiedy to i posłali barana w kosmos. Znaczy się 16-centymetrowy model z jakiegoś materiału, a nie prawdziwą owcę. Bo od pewnego incydentu niechętnie wysyła się zwierzęta w kosmos. Wystartował w Artemis 1, która zaprowadziła statek Orion na orbitę Księżyca na 6 dni. Po tym wszystkim Sean wrócił bezpiecznie na Ziemię, by dalej kosić kasę z Wallace'em i Gromitem na tworzeniu kolejnych sequeli. Zapomniana japońska reklama. Seria reklam z 98 dla japońskiej firmy puddingów Glico. Pod koniec lat 90. postacie te były zaskakująco bardzo popularne w Japonii, nie jak na ich brytyjski humor, jaki mają w swoim zwyczaju. Jedna z reklam była zawarta tylko w DVD do filmu i była uważana za lost media do momentu, kiedy to rok temu odnalazła się jedna z kopii przez pewnego anonimowego Japończyka i została upubliczniona do internetu. Skoro już tyle mowa o kolaboracjach między markami, to warto wspomnieć też o specjalnej książce, gdzie jest Sean, która w stylu książek o Waldo jest zbiorowiskiem obrazków łamigłówek, gdzie mamy za zadanie wytropić baranka. Tak się składa, że mamy okazję nawet spojrzeć z bliska na tą książkę. Dominik jakimś cudem ją posiadał, więc też oto i ona. Spin-off spin-offu, bo tak to można już nazwać, to Timmy. Jest kolejną serią o owcach z tej samej farmy, z której wywodzi się baranek Sean. Opowiada o Timmym. Tak, zgadliście. Jest dla dzieci w wieku przedszkolnym, no bo też o tym opowiada ta seria, o przygodach Timmy'ego związanych z przedszkolem. Ogólnie to na przestrzeni ostatnich lat można było zwrócić uwagę na wysyp tego typu serii, które są spin-offami specjalnie targetowanymi dla dzieci, co też w wielu przypadkach nie ma zupełnie sensu dla widzów pierwotnych serii. Mamy taką Wyspę Totalnej Porażki albo Better Call Saul i zmieniane są w bajki dla dzieci opowiadające albo o przedszkolu, albo jedynie prowadzone w tonie bajki. I za każdym razem kończą one zapomniane. Postacie serialu i wełna Shirley. Timmy jest kuzynem Seana. Znamy również matkę Timmy'ego, czyli ciotkę Seana. Bliźniaków? Natsa? A Nats, no to taki ten... No i w sumie ciekawym przypadkiem jest owca Shirley, która jest określana jako maszyna do konsumowania, a to w sumie zupełnie jak widzowie trzeciego sezonu Wiedźmina. Ma nierealną zdolność do produkowania absurdalnych ilości wełny kosztem dziury w jej wnętrznościach i potrafi wepchać do siebie wszystko niczym Rico. Inne postacie warte wymienienia to Farmer, Bitzer, czyli pies farmera i przyjaciel Seana, no i te głupie świnie. 354 marionetki. Łączna ilość marionetek użytych do nakręcenia filmu Baranek Sean to 116 owiec z ponad łącznie wykorzystanych 197 zwierząt i 157 ludzi. Wytworzenie takowych marionetkowych owiec wymagało użycia ponad 80 metrów wełny. Jednak wszystko to mogło zostać zniszczone.
Bo w poniedziałek 10 października 2005 roku, w dniu wypuszczenia filmu Wallace i Gromit – Klątwa Królika, o 5 nad ranem wzniecił się pożar trzypiętrowego magazynu, w którym przetrzymywana była cała historia franczyzy. Wszystkie rekwizyty wraz z modelami zostały doszczętnie zniszczone. Nikogo na miejscu nie było, także też nikomu nic się nie stało, a za przyczynę pożaru podaje się usterkę któregoś ze sprzętów. Jedyne figurki, jakie przetrwały, to te właśnie z tego filmu, wystawione w Bristolu na wystawie z powodu premiery, oraz uciekających kurczaków, będące na szczęście nie w obozie, a w Muzeum Imperial War w Londynie. Natknąłem się, przeglądając ciekawostki o naszym baranku, na jakimś vlogu, że w pierwszym jego filmie istnieje nawiązanie do Breaking Bad. Dlatego postanowiłem się też temu przyjrzeć i na własną rękę go odszukać, oglądając cały film. Ku mojemu zaskoczeniu takowe nawiązanie rzeczywiście istnieje. W pewnym momencie filmu możemy natknąć się na zniszczony plakat z napisem Breaking Dad, czego nie wiem czy tylko mi, ale jeden z tych gości przypomina MF Dooma. We wspomnianym już Wallace i Gromit – Klątwa Królika możemy odnaleźć pewną sprośną ciekawostkę z niecodziennym dla twórców humorem. Wallace ma na sobie beczkę z napisem „Może zawierać orzechy”. I chyba nie muszę tłumaczyć tego żartu. No dobra, a co jeśli bym powiedział, że możemy nie mieć do czynienia z tym samym barankiem w każdym filmie? Film Golenie owiec, w którym po raz pierwszy się on pojawia, nie ma określonego czasu akcji. Ale zakładając, że dzieje się on przed wydarzeniami z Klątwy Królika, mówimy tu nawet o różnicy 30 lat między jego debiutem a jego własną, osobną serią. Baranek Sean działby się również w nieokreślonym czasie, gdyby nie technologia, jaką tam używają. Możemy zobaczyć tam telewizory, bezprzewodowy boombox oraz używaną przez stację telewizyjną kamerę VHS, która najbardziej zdradza, że mamy tu do czynienia z latami 80. Za to Klątwa Królika dziać będzie się pomiędzy 1956 a 1968, zakładając, że Wallace korzysta z w miarę nowego auta. To właśnie wtedy powstał Austin A35, auto, którym porusza się Wallace i Gromit. Nawet w najlepszych warunkach owca nie da rady dożyć dłużej niż 12 lat, więc albo Sean jest emerytem rekordzistą, albo już dawno gryzie piach i przyglądamy się przygodom zupełnie innej owcy. Cheesy Curse of Cheesiness. Fanowska gra na bazie Five Nights at Freddy's. Gra polegająca na unikaniu Wallace'a i podkradaniu jego sera, który musimy jak najszybciej zjeść, zanim nas dostrzegnie. Gra nie jest wybitna, w końcu jest to fanowska gra, ale z uwagi na w miarę dobre wykonanie i że ma straszyć, to ląduje ona tak nisko na liście, ponieważ zaczniemy teraz omawiać bardziej niepokojące rzeczy. Istniały na przestrzeni lat różne występy na żywo, czy to w galeriach handlowych, czy też w cyrku. Cyrkowa wersja powstała na bazie współpracy grupy Circa z Brisbane w Australii z wspominaną już firmą Aardman. W obu z nich odtwarzano wydarzenia z odcinków lub też przedstawiano nowe. No i jest jeszcze The Right Trousers. Live action wersja Wallace'a i Gromita, sketch przedstawiony w 1995 w The Lenny Henry Christmas Show. Ale im mniej o nim mówimy, tym chyba lepiej. Bin Laden. Po latach od śmierci Bin Ladena, CIA ujawniła informacje, jakie pliki znajdowały się na jego komputerze. Jakie musiało być to zdziwienie, kiedy pośród takich rzeczy jak pornografia, gry erotyczne, a nawet też cała seria Jaś Fasola, znajdowały się też odcinki Baranka Sean. Z jakiegoś powodu na oficjalnym kanale YouTube Baranka Sean intro prawie że każdego odcinka będzie po indonezyjsku. Coś dziwne, biorąc pod uwagę, że cały kanał jest angielskojęzyczny, a sam Baranek pochodzi z Wielkiej Brytanii. Chwila, co? Chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły Sean. Sean? A co to jest Sean? Kurwi Sean. We wrześniu 2014 roku niejaki Blake Neal wrzucił materiał na YouTube pod tytułem Carry On Wallace and Gromit.
Zyskał on w parę dni 10 000 wyświetleń i został również w tym samym czasie przez Blake'a zgłoszony do konkursu zorganizowanego przez Aardman Animations. Problem w tym, że to nie był zwykły film. Został nazwany rzekomo sekstaśmą z racji dosyć zastanawiającej zawartości. Sama animacja nie jest tak bardzo niepokojąca, jak się to może wydawać, jednak jest to niskich lotów garść podtekstów, wykonana przez twórcę z wybitnie wielkim ego. Looks like some kind of landing area. Pop one of me cupcakes in your mouth. That's good. Oh, you like that, don't you? no. Z racji tej afery chłop napisał nawet na własny temat artykuł broniący jego dzieła w trzeciej osobie, co jest dziwne, delikatnie mówiąc. A skoro już mowa o takim typie materiałów, to nie polecam wpisywać Beats X Sean w wyszukiwarkę. Ilość cringe'u większa niż przy rozdawaniu Oscarów. Śmierć farmera, rzekomo zaginiony odcinek Baranka Sean. Tak naprawdę, tak jak z każdym takim tworem, jedynie fanowska przeróbka. Czy jest straszna? Myślę, że to, co tutaj jest straszne, to to, że nadal oglądacie ten materiał. Nie wiem, co wy sobie myślicie. Lećmy dalej. Rzecz jasna, traktujemy to jako żart. Te doszukiwanie się nawiązań do folwarku jest tylko zwykłym od tak rzuconym gagiem. Ale jednak spróbujmy też iść za tym żartem i poszperać głębiej. Otóż folwark zwierzęcy w skrócie jest polityczno-satyryczną powieścią nawiązującą do wydarzeń z rewolucji październikowej, jak i stereotypowego ładu w skorumpowanym, totalitarnym systemie. Baranek Sean i folwark zwierzęcy antropomorfizują zwierzęta na rodzaj ludzkich cech. W folwarku zwierzęta postępowały zasadą wszystkie zwierzęta są równe. Jednak wykorzystywanie zasad przez znowu te głupie świnie spowodowało zmianę i teraz to istniała zasada zwierząt sobie równych i równiejszych. Nie inaczej jest w Baranku Sean, gdzie to wszystkie zwierzęta są równe sobie, ale do czasu. Bo przy ich właścicielu muszą się zachowywać typowo jak zwierzęta, chodzić na 4 nogach, udawać, że są właśnie tylko tym, zwierzętami, które beczą i jedzą trawę. Natomiast pies farmera, Bitzer, chodzi sobie na 2 nogach, nosi czapkę i zegarek, nawet prowadzi traktor. I nikt nie zwraca na to uwagi jako coś nienormalnego. Jest traktowany niczym człowiek, mieszkając sobie w ciepłym domku, kiedy to reszta zwierząt musi ukrywać przed ludźmi swoje prawdziwe oblicze. No Crack Gromit bierze się to z powiedzenia No Crackers Gromit z filmu z 1989 Wallace i Gromit – Podróż na Księżyc. To wyrażenie było szybko przerobione na wspomniany crack, którego dwójka zapomniała. No crack, Gromit. We've forgotten the crack. I zmemowane do zmęczenia się wręcz tym materiałem. Gromit! Wake up, Gromit! Come on, Gromit! We've got to hide the body! There's no cheese and crackers in prison, Gromit! Oh. Ooh. No crack, Gromit. We've forgotten the crack. Wallace i Gromit ma o dziwo dużo przeróbek, w których ta dwójka stosuje narkotyki te halucynogenne, psychodeliczne, by udać się w eteryczną podróż, czy jakoś tak. Jest to subreddit, gdzie ludzie wrzucają lekko niepokojące i trippy fanarty z Wallace'em i Gromitem w motywie cosmic horroru. Subreddit czerpie inspirację z I'm Sorry John, zajmujący się tym samym motywem, jednakże w tematyce Garfielda. Dziwne miejsce. Ludzka wyobraźnia i sposoby marnowania czasu nie przestają mnie zadziwiać. Nie jest inaczej z zaginionym odcinkiem Wallace'a i Gromita, kolejnej animacji zrobionej przez człowieka, co ma zbyt dużo czasu. Have work in this age of sadness. Well then, Gromit, bedtime. Get in your basket now. Film jest dziwny, Don't notice that you're up at night. niepokojący.
jak już to niepokojący jest stan zdrowia psychicznego kolesia, co to tworzy. Filmik znajdziemy na stronie newgrounds.com, a stworzył go Chamber of Rivers. Film trwa 60 minut. Wow. Oprócz tego znajdziemy inne jego dzieła, niektóre z nich są 18+, więc rzecz jasna ich nie pokażę, za to podzielę się z wami jego materiałem o niby usuniętej scenie z gry SpongeBoba na PlayStation 2. Filmy z Wallace'em i Gromitem posiadają pewną niepokojącą cechę. Podczas przygód tej dwójki można zobaczyć ich i kilka dla nich bliskich twarzy. Jednak gdzie jest reszta ludzi? Właściwie to w prawie każdym filmie o Wallace'ie i Gromicie nie uświadczy się na ulicach ani jednej żywej istoty. Wszyscy magicznie wyparowali. A główni bohaterowie zachowują się jak gdyby nigdy nic. Jedynie w Klątwie Królika ludzie magicznie wrócili do miasta, by je ożywić swoją obecnością. Jednak to, co mi się wydaje wyjątkowo niepokojące, to to, że akurat w momencie, kiedy to został wypuszczony ten jedyny film, gdzie na ekranie są w końcu inni ludzie, wybuchł pożar magazynu, przetrzymujący modele test tego, jak i poprzednich filmów. Nie wiadomo, kto ten pożar wszczął lub co, jedynie podaje się domysły, lecz prawdopodobnie nigdy nie odkryjemy, co za tym stało. All right, Pooch. See what you think. Look, Dad. That's a boy from man. Gromit. It's ex-NASA. YouTuber Fritz stworzył 6 lat temu ponad półgodzinny materiał przedstawiający tą dwójkę pod wpływem już wcześniej wspomnianych środków psychodelicznych. Film jest bardzo chaotyczny. I szczerze jest to jeden z tych, który bym spośród wszystkich wymienionych wolał nie oglądać w nocy.
mam bladego pojęcia, jaką historię opowiada. To zostawiam już wam samym do rozwikłania. I takim sposobem zanurkowaliśmy na samo dno icebergu i wiary w ludzkość. Zostaw proszę subskrypcję i podziel się swoją wiarą w ludzkość w komentarzu, jeżeli chcesz zobaczyć kolejny iceberg o innej tematyce. Dzięki za oglądanie. Cześć!